Ofo alofa i lenei vaega o le afiafi i le maimoa tapuai a le tatou atunuu, aemaise lava foi o le faafofoga maua a Taitai o Ekalesia, faapea foi Taitai o le Malo, ia seia oo lava i totonu o afioaga ma paega taitasi o le tatou atunuu. E le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao o lo o oo i ai le malosi o le tautua a le EFKS TV, ia ona o auala faatekonolosi o lenei foi vaitau. O le faaopoopoga o le tatou polokalama ua faaigoaina o le Lauao Sinasina, o lo o sufia ai finagalo o nai outou tuaa ma o tatou matua, o e ua loa lo latou soifua galulue, ua matutua foi lo latou soifua i le gagana lata mai, ia ae o lo o i ai le tamaoaiga e faasoa ma tufa mai, ia ma talatala foi le auafa talagata o lo latou soifuaga. Atonu o le a fai lea ma faalumaga lelei, ia aua lau tapuaiga le atunuu pele. I le faaauauina o le tatou polokalama mo lenei vaiaso, ia o le tama penisione, le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le toeaina ia Aofaiga Levi, ia o ia lava lea o lo o faasoa i lenei vaitau i lona soifuaga, ia aemaise o ua maua le avanoa, ia aua o lo o ee ma papaaao ia maumau i totonu o le Malo o Ausetalia. Manatu la lea, a o le i talamea faasolo le tatou polokalame, ia o le saunoaga a tama e faafeiloai ai lau faafofoga maua a o alo mai lau maimoaga i lenei afiafi. Tama, ia ave ia le saunoaga aua le atunuu pele ia ma lana tapuaiga. Ia, faafetai Tapuala i lau susuga o lo o feagai ma le polokalame. E faatalofa atu ai e le gata i le paia o le tatou atunuu i ona tafa, aemaise foi le usuia o le fonotele a le Ekalesia i lona laumua po o le malae o le Lopa nei. Ia, faamalo, soifua manuia Ekalesia Aoao i ona tulaga faalupe. Ia, manuia foi la outou faafogafoga i se vaivaiga o le penisione nei. Ia manuia lava la outou faafofoga i lenei aso ma le faaaloalo lava. Faafetai. Malo faafetai. Tama i le vaiaso na se i mavae atu, ia, pei sa faapau mai le ta faatalanoaga, o lea ua lua ulufale mai i Malua, ia ma ua faagasolo le aoga ma ia faafitauli foi ma mea na tutupu. Ae manaia le ta toe amata laitiiti mai ai, pe na i ai ni mea na tutupu i totonu o le laumua i lo outou taimi, ae le i valaauina oulua ma... Ia aua ou te iloa o le fuata ma lona lou, o le aso ma le mea e tupu ai, ia a o i ai i totonu o le laumua i Malua. Malo. Faafetai Tapuala mo le faafesili. O le matou amataga e afa le tausaga muamua i le 1979, ia ae faamavae loa le pule sa ia masalosalo ona ua valaaulia solosolo. Ia ona susu mai loa lea o le susuga ia Oka Fauolo. O le taimi lena na taunuu mai loa le toeaina, ia e ese foi le soifua galue o le toeaina i le faafoeina o le Kolisi. E muamua i le tulaga o galuega, aua e i ai le vaiaso e tau o le vaiaso uamea pe a ae mai. Ia, lona lua o le toeaina o le galuega i lau lea tilotilo i ai, so o se tafa lava o le galuega faafaifeau, aemaise foi le gagana Samoa e saunoa ai le toeaina, ia o le tagata foi o le feagaiga tuai i la matou lea tilotilo. O le faafitauli la i le tulaga o galuega, na taunuu mai loa le toeaina, amata loa atinae fai. Ia, fai le maumaga o le faifeau ia ma lona toalua. Ia faapena, pei lava o lea e te galue i lou nuu ma lou aiga. O le faafitauli la na ou tilotilo au i le taimi lena, ua faateia aoao i le sau o le faaiuga foi lea, le suiga fou o le toeaina e atinae gauta i le fai lou maumaga ma fai le atinae. Ia, o le atinae fai la o le laufasi tulou, sa lau mai e Lafua. Ia o au la sa fai ma avetaavale a le toeaina i le pikiapu a Malua i lena taimi ou te alu e lau mai le laufasi. Ia ona faapea le toeaina o au sa leoleo o la ou te iloa avetaavale ma Tulafono. Ia ou te sau vaeatu sasaa lea uta, ia ou toe foi. Ae sauni le Kolisi e foi lea e amata ona toto ma sasa uta i le... Ia a usu i le taeao, aemaise le Aso Toonai, aua e oo i le Aso Faraile ona omai lea i le afiafi. O galuega tele na o le Aso Toonai ma isi aso o le vaiaso. Na ou vaai lava la i ai, ua foliga foi lele ua pei ua teitei au au. Ia. Ia, ae leai se mea e mafai e alu atu lava le toeaina i uta e tutu ai. E vaavaai le galuega. Ia a faavaivai foi e te vaai atu lava i le toeaina ua savalivali mai, ona tiga atili ai lea. Ae a leai la le toeaina, ia ua fai loa le mea o le augata o le aoao ia, tulou vaeatu le faafofoga, a eli le pufai e tatau ona tasi le laufasi. Ia. Ia, e leai se isi na iloa po o le a le mea la e fai e aoao i lena taimi. Ua oo la i le ituaiga mea foi lele i aso galuega tele a le nuu, a la le aso, ia ua foi lele ua tailua laufasi i le pufai. A le o lena ua tauai i lalo o tafue fuafua. Na iloa la lena taimi, ina ua tutupu ae nei, ia taitolu taifa i le pufai e tasi, totogo ae ma lalo o tafue fuafua. Ia, e vave lava la ona o e sala, i te i ua alu atu le asiasiga a le toeaina. Ae na maua lava e le toeaina. Ia ona sau foi lea fai sana saunoaga foi lea. O le taimi lena, na oo lava foi ina tau taupule, upu moni lava, taupule ia faaiuaso sa i ai e fai se solo tetee i le toeaina. Ae o la ou te nofonofo au i lau vaai faatautua mai tua, e le o ni galuega mea ia. Ia na ona maua lava e le toeaina foi lea, e oo foi la ia i latou sa tutumau, pei ua teitei foi i le toeaina, a o le tala la a le toeaina sa fai. Na maligi fofoga o le toeaina ma faapea, tou te ofo ia outou, fia tausaga o ou tumau e le mafai ona ou faavaivai. Ae ou te tau atu foi ia outou, e feoloolo le faigata o le toto o le atinae i nei ma galuega, nai lo lo outou feagai ma le galuega. Faafitauli. Faafitauli lena. I le Malesi, e i ai aoao o tua atu sa i ai le mea e tau o le a e le aulia le tausaga 2 e te fail. Na oo lava foi i le tausaga 4, na i ai nai ou uso na... A o tagata foi o le galuega, ia ae leai se mea e mafai, o le faaiuga lava o le faaiuga. Taunuu mai loa le toeaina, e le manao e fai le mea lena. Ae manao i lona talitonuga, e le o le poto ma le atamai, a o le valaauina. Ia, malie. Na i ai la aoao sa matou i ai faatasi i lena taimi. Laveaiina mai le mea lea. Ioe. A o tagata la na o le galuega na ou tilotilo i ai, nuu na o i ai. Ia, e le faapea ou te tala atu, a o tagata sa ou iloa i lena taimi, ia, e oo foi i e sa i totonu o le Kolisi e faiaoga, e oo atu i le nuu, ia, ua vave ona faamavae, e ese foi le faafaiaoga. Siosiomaga. Ioe. A o le mea lena sa ou iloa i nai uso uma na matou i ai i lena taimi, e tagata o le galuega. Ua o atu ua alalaga le nuu foi lele e le o... Ia ona o le meaalofa lena a le Atua i lou talitonuga, pei o le faafitauli lena na ou tilotilo au i ai. A o totonu lava ia i aiga, i lou aiga ma lou toalua, ioe, o le taimi lena vaeatu e le i faia sa maua fanau. Sa fiafia e galulue, o mea foi e finagalo le toeaina. E pau lava la le mea sa faafitauli i le taimi lena, tulou, na maua loa le ma tamaitiiti muamua, ia, e fai mafutaga faletua, fai galuega. Ia ua ou sau nei i le maumaga, o lea ua i ai le ma pepe ua 4 masina. O lea e tu le mea foi lele o le pushchair la e i ai i totonu ae fai le saluga. Pau la lena o le faafitauli na le fiafia ai le faletua o le toeaina ia au. A o le toeaina e ese le fiafia ia Oka. Na ou alu atu lava lea i o fai atu, e te le i sau e salu ni vao. E te le i sau e salu ni vao, na o e sau e vaai le ta fanau. Faalogo mai la le faletua, e alu loa tau ia Oka. Feau mai loa au le toeaina. Ia na ona ou atu lava i luga, o le toeaina ia la e na te malamalama. Ia fai mai le toeaina, ia e sao oe, ae aua o la e i ai le faletua i lou toalua i o, ma faletua o au. Sa tatau ona e onosai se i uma le galuega, ae sao oe, ae ua lelei alu e vaai lelei lou afafine. Ia lena, pei o nai faafitauli na. Ia, malie lava. A o le aoga, ia o le mea lena a le tagata ia, ia o le tali atu lea. Malo faafetai. E te iu la i inei, na valaauina oulua i totonu o le aoga pe na loa i tua? Ia, la lea. E sau le valaau ia Iuni. Manatua faatoa faauu matou ia Novema. Ia. Ae sau le valaau mai Puapua. O le Ekalesia, omai loa le toeaina, aua e uma lava i luga. Ia feau mai loa le toeaina, ua tau i ai e le toeaina ina ua fesili pe i ai se aoao ia te au, o faifeau lelei lava au aofaiga. A o le nuu lena o lona tina, Le nuu lena o lona tuaa. Ai ua manao le toeaina e ave i ai au e faapea ua malamalama, ia, ou te le o... La ua lava le lua mafuta. Ioe. Pe a ma le toavalu ia matai, matai ma tiakono na omai, matou saofai i luga. Fai mai loa le toeaina, ia, lea ua ou fai ia Puapua lea na omai, o le tou faifeau lelei lava lea o Ofaiga. Ia a o oe e faia le tali, ou te le tali i ai. Ia na ou muamua lava ou faafetai i le finagalo o le Ekalesia ma le nuu. Fai foi o le finagalo lea o le Atua, ia e leai lava se isi e... Ae pau lava lenei i le afioaga ma le Ekalesia, e a foi, ou te faamalulu atu, o Puapua, e toalua ia kaseni o lou tinã na e nofo tane ai i ina ma galulue ai. O i ina foi na i ai le isi tino o lou tamā, le tamā o lou tamā i Puapua. O le faigata la ia te au, o le faigata ia te au, ia lena tou te silafia, a i ai se aiga, ia pe lelei pe leaga, e leaga lava le galuega. O lou lea talitonuga. Ia ma o la e latalata Puapua le Vaivao Patamea loa. Ia outou silasila atu ua omai le aiga lau atu lau mai, ia ona outou pea mai lea ua faaletonu. O lea la, finagalo malilie, ou te le teena le finagalo o le Atua. Ia ina solomuli e toe filifili so outou tofi. Lona lua, e le i faia suega mulimuli o le tausaga. Ia a sue atu nei ae le au, ia ona outou faapea mai lea la lea ua vaea ae, ia, o pei o vaivaiga na o le paia o le Ekalesia ma le afioaga. Lea la ua ou soso atu ai e finagalo malilie, o le finagalo lava o le Atua, ia a o lea ua ou talatala atu le mafuaaga. Ia e le i, ia, fai mai loa le toeaina, ia, la ua outou faafofoga i le saunoaga, ia e leai sau mea e mafai e pule le aoao. Ae finagalo malilie e toe filifili se isi tou tofi. Ia ona toe o lea. Ae uma loa le tausaga lena ua uma ia suega mulimuli o le tausaga, ae 2 vaiaso omai loa Gagaifo. Lefaga. Gagaifo uta Lefaga. E omai la taunuu atu i lou fale, ua omai fai ai o le fale o le faifeau. Ua tau foi la e ai Oka ia. A o la e matou te i Apia i le, na piki matou i le usuga o pese o le lotu o le fono a Ekalesia Soofaatasi sa faia i le Magoto. Ou te foi mai la i Apia ina ua uma le faigalotu, o lea e tumu taavale i o i lou fale. Lou fale. Ae vaai atu foi o la e i fafo le matou aiga o la e kau. Fai atu, o ai lea e... Fai mai, o Gagaifo Lefaga. E a? Fai le toeaina e omai i i e filifili, e o e filifili oe. Fai atu, o le a le tonu? Fai mai, o oe lava. Fai atu, ia, sauni taua. Sauni taua. Ia ou sau loa i totonu. Matou nofo matou feiloai. Ou te sau la pe toaono ea, o lenei lava e punou faapenei, ona o la ua maua le tala i le toeaina, na ou teena puapua. O la foi la e aumai ma le mafaufauga, a nei foi e teena latou. Ia, sau lava lea, matou feofoofoai. Ia, aumai loa le latou savali. Saunoa mai loa tama matua lena Popo Sua. Popo na sau lava le toeaina, o ia foi lena na finau e. Ua iu lena ma le kolisi? Ia, o lea ua ma iu i le tausaga lena. Ia, ia Popo Sua. Leai, ia, I mean o Sua le, sorry le tuaa. Ai o lona tuaa. Ioe, le toeaina o Sua. Ia, malie. Sua Popo aua. Ia, toe 2 vaiaso tuua le aoga. Ia, saunoa mai loa le toeaina. Sau lava lea o le, ma sau ai la, o lea na matou oo i le toeaina faapea na e, ia na ona ou faafetai lava foi, e faamalie foi ua outou omai i lenei fale pumoomoo. Ia, ae o le a faapuupuu atu se ma tali Sua, paia o le Ekalesia, vaeane outou tu taulaga, ua ma talia ma le agaga. E leai se isi mea. Ua ea uma loa i luga. Fai le faatalofaga ma... Ia ou tatalo loa i ai, fai atu, finagalo malilie, a o le i faia se tatou tonu, leaga o lea ua uma ona totogi mai ma pasese ma lou toalua e lou tuafafine, se i tafafao atu i o. Ia, lea faatoa tuua le aoga. Lea faatoa tuua le aoga. Ae o le a lo outou finagalo, ia e toe vave foi mai foi ae le i oo ia Fepuali, ona fai loa lea o tatou fuafuaga. Ia ona faapena loa lea ona fai mai, e pule lava lau susuga i le aoao, o le a lava le taimi e te finagalo ai. Ia o lena na sauni loa le matou feiloai ia Fepuari. Malie. Ioe, ia ona o fiafia lava lea ua ma tapena. Ia ou fai atu loa lea i le matou aiga, ke loa, e sili lou nofo, tapena le ta faamoemoe, ae ou alu e faataunuu le, leaga o lea ua sauni mai. Ia ona ou alu lava lea, uma loa le 2, 3 vaiaso ou toe sau loa, sau loa ma o i Savaii. Ua maliu na o si ou tuaa po o le a lava e soifua? O la e soifua lou tina lea e toatasi, ma ou uncle e toatolu. Se lagona fiafia ua tau lau o lona faamoemoe. Ioe, ia, o se feau foi lele ma se valaau tapuala sa i lou mafaufau pei ona ou talanoa atu, o le matou aiga, kau le po kau le ao. Ia, malie lava. Ou fai atu loa lea, ta o i Savaii, tau faalelei i ai ma logo i ai ma manao, ia potopoto ai loa ou uncles. Ia o au foi la, o uncles uma ia, kau le ta, kau le ta i le ulu i aso uma, a o lea o le a matou feagai pei e... Malie lava. A o le faaaloalo ia, o se taimi lava matou tuua atu ai faapena. Ia ou talo loa e o ae matou feiloai, ia avatu loa le manaoga lea ua... I lau faamatalaga na ou fai e mafua ai, ia o ou tama, faapea foi outou tina, o le a ma o i le galuega. O lea ou te iloa le tatou aiga, o lea e tau le po tau le ao, tulou. A ia outou alofagia tapuaiga o le galuega. E leai se aoga ou te alu ou te avaavau i le nuu, a o lea e... Ioe. Ia, o le uncle la, le isi la uncle la o au sa faiaoga ua matua. Ia, ua na o le tagi foi lele fai mai, aofaiga, e le i i ai sau seleni na alu i lou... Malie lava. Ae faafetai i lou faaeaea. Lea ua uma atu lou tina, lea ua alu lou tuafafine, Malie lava. Ae faamalo. Malie. Sauni tatou o e. Ia pei o taimi na na tapena mai loa matou, ioe, fiafia si o matou aiga, ia. Feiloai foi la i le aiga o tina. Ioe, foi matou o i tua tapena faatasi, ia, matou malaga loa i tua i Gagaifo. Malie. Ina ua lua taunuu i tua i le afioaga. Ioe. Ia, aua ou te iloa na ua e silafia, e tulou foi le faafofoga mau a le afioaga, e fai si mamao atu i tua. E le i i ai se lagona faapena ia oulua e tau fetuunai? E le i i ai lava se mafaufau, Tapuala. Malie. Ona o le upu la a le toeaina o Filimoni ia te au. O le valaau lava e sau, tali loa. Malie. Ae na ou faamatala la i ai le omai muamua Puapua, na talia foi la e le toeaina. Aua e pei o lou tama lena sa... Ou te faiaoga Aso Sa ma ou faigaluega ae ou te le i sau i malu. Malie. Lea la e le i i ai lava se faafitauli po o se mea i le matou o atu i totonu ma fai lea o sina feagaiga, feiloai ma le nuu. Ioe. O le a le umi sa lua faanofo i Gagaifo Tama? 5 loa tausaga, ae ma o loa i le, tulou lava, o le tulou le faaipoipoga a si ou tuafafine ma lou kasegi i lalo i le aulotu lea sa i ai Tumama. 2 vaiaso, e i ai le 2 vaiaso foi lea faifeau. O le maoga la lena, na sau ai le toeaina. Ia, ta te le fia tala i matou feagai i totonu o le galuega ma toeaiina. Ia te au lava ia pei ona ou talanoa atu, e leai se faamoemoe faapea ou te fia malosi, ae aumai le agaga o le Alii foi i upu ou te talanoa ai. Ma ou te finau ai i totonu o le Pulega. I lau lea, ioe, Pulega a Lefaga i tua. I lau lea aua na faifaitetele le matou mataupu, o le a ou taua foi se uso sa faifeau, o le matou fale la e i Lefaga, ae saesae atu ua tau le aoga. A o lea ou te iloa, e foi lele, e leai e silafia e le toeaina. Le faavae. Ae nofo le aoao lea i le teine Tutuila. Ia ua matou o atu nei fai le tofiga, ua oke mai le toeaina. Matou ogaga ma a. Ou te faalogo atu lava ua le... Ou fai atu loa lea, malie lau susuga i le toeaina, e a foi, saunoa sao mai i le faifeau. Lea na ona? Lea na ona. Na ina silafia e saesae mai i le tulimanu o lea tatou te faatoa uma le tatou meaai. Ae ua lagona le mafatia foi lea o lea ua e tau lautele. Taaofai le aufaigaluega. A o lea ou te sauni e faauu i tausaga e 2. Fai mai le tala a le toeaina, o, ona o lea o le a e sauni e te faaiu, e te faauu o lea ua e tali mai, leai, malie lau susuga, pe faauu pe le faauu, ae saunoa mai i le susuga i le aoao lea, lea e nofo mai faapea, faifeau. Ia na uma ai lava lea, ia, pipii atu loa si toeaina o Niusapulu sa, ia, sao ia, faifeau, e malie, ia na, taimi lena o le 2 o le a savali le 3 o tausaga aua e faauu i le uma le 2. Ia, mo. O nai mea la na i totonu i o na pei na tau tau iloa ai e le toeaina, pei foi lele, lea la ua ma o i le 5 tausaga e fai le sau loa i le aulotu o le upu moni, ae manao lava Ae feiloai i ou uncle foi lea ma si tama o Olo Apusami lava le tagata e molimau. Sau loa fai i le aulotu, aofaiga ma le loo, la e o e sue se lagoa. Matautia. Ese mamao ma le faamoemoe o le lua malaga. A o le lua vaiaso lea, na ou sau ai loa o le a uma le lua vaiaso ua ou muamua mai ua i ai, na vaai e le fomai si o matou aiga e le tatau ona toe sau i le vaalele, vaeatu foi ua fuafua lona tolu lena o ma tamaiti. Na ou sau, ai, ua fai le, fai mai Ua ese le aulotu. O lea ua sau o lea ua matou omai uma le aulotu i le afiafi e feiloai i le po le Aso Lulu. Ua ou foi mai o lea ua ou sau. Ia, ae maua loa le tala, ua sau le toeaina mai, mai la si toeaina o Faumuisia sa i ai, ua sau le toeaina fai mai o lea, ae mea faafetai ua e susu mai Afaiga, e leai se isi mea. Ou fai atu, o le a le finagalo o le toeaina? O oulua lea e o e sue se lua nuu. Ou tulou, oso lava i le taavale ou alu i luga. Ae sa fai lelei le matou faamavaega ma le toeaina, faanoi, fai mai a i ai se isi mea, telefoni mai. Ou te oo atu i luga i Taumalala i le mea sa i ai, tuitui atu le fale, tatala mai e le toeaina, fai atu, malie lau susuga ua ou sau ua fai mai le aulotu e tatala le feagaiga o maua lea. O lea la ua ou sau, pe i ai se mea o faaletonu. Ioe. O ai tiakono? Le leo. I le Malesi, lea e tu mai luga i le faitotoa Tapuala. Upu sao lava lea ou te talanoa ai. E le manao e build up. Ia, malie lava. Ia, se i ai se taimi pe fai le tofiga na oo atu ai. Alu la e fai toeaiina na e sue. Ia ma tapuni lemu mai lava le fai, sau loa, sau loa ua ou faanoanoa foi lele, po o le a le mea o le a... Ia ae ou te sau, o lenei lava e tu atu, e leai se mea e te popole ai. Aso Lulu, Aso Sa, o le a fai le matou ta le logo muamua i le taeao, vaai atu ua 1000 mai le taavale a le toeaina. Tumu lava le aulotu. O le mafaufau foi o le aulotu, o lenei o le a... Ia, toe faaauau le mafutaga ma... Ioe, e lua mea na i ai, o le faaauau, ma le lau faalogo, o lea ua sau le toeaina. E afe mai la le toeaina ma lona atalii, sau lava lea tu mai fafo i o, oso mai fafo mai. O a mai? O le feoloolo lava, susu maia. Ma saofai. Ua uma le logo muamua. O lea la ou te mafaufau, o le a susu mai e teuteu le... Ia, toe faasao le mea ua faaletonu. Tonu lava. A ua ou te i ma te saofai, fai mai, ia, lea ua ou sau e tatala le feagaiga. Vaai oe, o upu lava nei o le nuu lenei, na ona faapea mai lava loto leaga ia oe. E upu sao lava Tapuala, po o ai lava se isi o fia malamalama, sau e fesili mai, fesili i tua. Ou fai atu lava lea musumusu atu, malie lau susuga i le toeaina, o lau upu le ekalesia lenei, o lou nuu muamua lenei, o lou nuu mulimuli foi lenei. Ma e leai foi se mea o tupu. Leai se mea o tupu. A i ai lava se finagalo o le Atua e aveese au, e i ai le auala. A o le ua sweet, ua soft foi lele le toeaina i le faiga ua ese mai le mea na ou alu atu ai. Ia. Ma e leai, ma e le te lua laiti. E tele nuu e mananao ia oulua. Ia ou fai atu lea, finagalo malie lau susuga, ou te fia galue i inei. A o lea foi e le i faia se faaiuga a le aulotu. E le i faia se faaiuga a le aulotu. Vagana ua i ai se mea sese i lau susuga i le toeaina, ia ona pau lea. Ae sau lava, e leai, sauni, o lea o le a ta o e fai le lotu, aua e te saunoa i se mea, a uma lava ou sau, taeao aumai le pulega. Talofa. Lea. O le mea sa faafetai ai Tapuala, e le o i ai lou toalua. Fusu toatasi. Uma le lotu, pule laa, susu mai, tumu lava le Le sauniga. Fai atu se o lotu foi lele. Susu mai loa i lalo laulau, lana saunoaga, ia, Gagaifo, o lea ua ou sau e tatala le feagaiga a le tou faifeau, taeao aumai le pulega. E uma atu ae tu mai loa si toeaina o Famuivaelaa. Tama matua, pei o ia lena sa fai ma o matou aiga e tau i aso ia, e i ai le aiga e agaia. O le aiga o le faifeau. Faifeau. Malie lau susuga toeaina e faafoi atu lou finagalo, lea ua susu mai le matou faifeau lea e alaala mai i i, e faafoi atu. A o le faafitauli na fai, o nai tiakono e toatolu ia na faamuli aua e leai sau aoao, ua omai loa sau loa le toeaina talanoa i ai, io loa nai toeaiina. Moi lava, ua io toeaiina ma le le malamalama, ia ma le manatu foi. Ia, moi lava. Ia, e le i toe saunoa mai, tu ae ia, tu ae foi la ia Loau, Sami. Ia malie lau susuga i le toeaina, tu ae ma lea. Malie lau susuga i le toeaina e faafoi atu o lea e alaala mai le matou faifeau. Ae manatua, ua tapu au e sa ona fai sau upu. Ia, moi lava. Ia, ua uma toeaiina, tu ae fafine. Malie lau susuga e faafoi atu lou finagalo o lea ua. A fai mai lava le toeaina, na tatou ioe faatasi o le aso e tatala ai le feagaiga, sau loa i fafo. O lea la ou te moli faaafe foi lele, se se i fai mai, leai, leaga o la e faatali mai le matou lotu. O la e la. Ia, na ona ou sau lava i luma ou fai atu, ia, tatou Ekalesia, finagalo malilie, o le a tuu mai le tatou lotu i luma i le afa o le tasi, leaga e fia tapena au mea. Leai ma se tala. Matou o atu loa lea i le fale o maua, aua o le fale o lou lotu, fale o le faifeau, falesa lea. Ua o atu nei i totonu, ua le iloa po o le a le mea a fai. Ia, malie lava. Ua gugu. Ua pogisa atoa le Ekalesia i le mea ua tupu. Sau loa lea, saunoa mai loa si toeaina lena o Tuao, o Tuao, ua galo ia te au lona faaiu, o si toeaina matua foi lena e saofai faamoemoe. Toeaina, e i ai se mea e te finagalo matou te faia? Ou fai atu, leai. Finagalo malilie tuu mai au ou te alu, leaga a ou finau i le toeaina, ia ou te manumanu i lou tofi. Ae finagalo malilie, e le uma le faamoemoe. Atonu e i ai se isi tofi e susu mai, ia, ae tuu mai au e. Ia, faapuupuu la, malama loa le taeao, omai loa le pulega. Ua le sau le toeaina, ae sau ai loa si toeaina o Niu, ia ma faifeau uma o Faasalafa, o Loseti, o Makelusa, ia, mai uta i Savaia sa i ai nai isi faifeau. Ia omai loa fai le matou ava. Ia, le Atua luma, fai le ava foi lenei ma. Lea ua i ai ma lau aulotu? Ioe, lea ua i ai le aulotu uma lea ua faatali le pulega lea. Ia, fai le ava, ia, fai lauga, ia, o le aso lenei na finagalo o le Alii ma mea faapena tulafale. Ia, fai loa le ava mai loa lau ipu, ia o lau a lea, o lau ava lea i le Atua. Pau lava le mea le Atua luma ou te faasao atu, e le o le finagalo o le Atua lea ua ma o ai, o le finagalo o le susuga i le toeaina ma le tagata na lagolagoina. Ia. Pe a tuu lava i le faasao. Atonu o upu lava ia Tapuala ou te le fefe. Avatu loa le ava i o ia Niu, Failautusi. O upu nei a Niu na fai. Aofaiga ma Lolo'u, amuia oulua, ia fai le upu a Iesu, a agaleaga mai faamalaia i ai, a agalelei mai faamanuia ai, ia manuia. Galo ia le. Ia, tapena loa ma mea, tapena uma i tua aua o la e ou te le i Ua sau la o tina pe le i sau? Leai sau. O la e taofi i o e le mafai ona fealuai i le 3 masina. Talofa e. Faatoa po lava o malama le taeao faatoa ou vili loa i ai ua tea. Ou fai atu lea aua e te popole. Ia tulou o mea uma lava Tapuala, o le maumaga, o mea toto, o le lafupuaa tulou, o moa, o le tele. Vaeane foi e oo lava i au taifau e ese lou mamalu. Fai atu, aua e te lotea se mea e tasi le Ekalesia, tau lava o mea na ma omai ma maua. A o mea ua faamati na aso, ia ou te le tala atua. Ia moi lava. E outou alolofa. A o le mea ua tupu i le autalavou, ua omai e oo i le kapeta na fai atu leai. Mo le line foi na tapue ua le maua o puaa vaeatu lava le. Na ma o lava lea. O le a faaauau pea lau tala foi lele e molimau lava. Ia, malie lava. Pau loa ina vili atu loa fai mai loa, ia sau loa, ia toe totogi lou pasese. Aua ua ma sitiseni i le taimi lena i Niu Sila. Toe foi atu lava lea i o. O Iuni la lea na ma foi ua 5 tausaga. E Iuni, Iulai, o le faaiuga o Iuni, ae tutu ua ou te i i le puipui mai o le faitotoa i fafo. Tatala atu o lou apu, e tootuli i fafo o le faitotoa. O lou apu ma isi. Oi tafefe, mai, mai totonu. O au lenei, le E faasolo po o le a le mea ua mafaufau po o le a le mea ua tupu. Mai le matou saofai. O le a le mea ua tupu? Oi, malie lau susuga. O nai tiakono ia na i i le fale, ua le iloa, le iloa le vaa. Maua mai le vaa i taga a ua leai nisi. Ia, na ou, tulou, na ou tau koma laitiiti lava foi lele, pei ua foliga mai ua ou fetuu po o le a. Ia, pei foi o oe lea ua mafua ai. Ae o le upu moni Tapuala, o lau lava lea faamoemoe, e le o se galuega a au, o le galuega a le Atua. Ona ou fai loa lea ia au tatalo fai. Silasila foi, ua uma ona fai tatou upu. Ia, mo. Ua faamagalo, faamagalo mai. Ae o e tatalo i le Atua. Po o le a le mafuaaga. O le a le mea ua e toe maua nai uso. Ia, Sosoo loa le tausaga na sosoo ai ua ma o atu ua maua le ma nuu i le lolo i Wanganui. Ma o atu ai loa i le usugafono. Ae sau ia si toeaina, toe sau ae same mai, o lea ua le maua, ae finagalo malie, a faapea e atoa le tausaga e le maua, pe mafai ona e susu mai i le faiga o le... Ou fai atu, e le mafai. Malie o lea ua osi le matou feagaiga ma Wanganui. E le mafai ona ou toe alu atu e aveese ai ou tofi. Ae o e tatalo i le Alii. Ia, o, pe afai o silafia e le i maua nai toeaiina. E oo mai lava. Ioe, uma lava ua oo le tausaga, maua uma mea uma o le vaa. Ia, a ua oo foi lele ia te au lou popole pe aisea, Ia, ona ou mafaufau lea, afai lava e silafia e le Atua lau tatalo ma le ma punonou i i, Ia. Tapuala e le, e oo mai le taimi nei e le galo ia maua le. Malie lava. E i ai o ma vaivaiga, e i ai faaletonu, e i ai mea e sese ai maua. Moi lava. E leai se isi e atoatoa. A o le galuega lava ia i lau folafola, ia o upu na na ou fai ai ona ua uma le ava ma fai atu, ia, Gagaifo, o lea ua ou tatalo atu faamagalo. E ui lava o a tou upu i lau sigafeagaiga, aofaiga ou te le iloa oe, matou te le iloa oe, a ua aumai oe e le Atua. Ia, pei o mea na e le galo ai. Malie. Tuala, atonu foi o Ma le a faafitauli o le galuega. Ia na ma o lava lea i o. Na e 86 ae 87 valaau maua i Wanganui toe o i ina galue. Ia pei o faafitauli na, ia o lalo ma te o atu ua nofo foi ma faatau le tasi, le 5, 2 ma le afa eka. Ae na sau popo lea ona ua tai, faafesootai mai atu, fai atu lea fai le aulotu, o le fai mai lea fai atu leai. Pau lava le mea vaai se fale e avatu i ai ma meaafale. Pei o, ua oo lau tala i ina pe afai o lea e te Malo faafetai. Ua taligafia logo lava ma ua usiusi faavaasavili le matau mai a le atunuu. O le taua o le faasoa tama, e le fou nei faafitauli ua tulai mai i lenei taimi. O le tele lea o le lui mo le aufaigaluega aemaise le faafofoga tapuai. O lea foi na tupu i lo outou taimi. Ae faafetai o le taua i le faalogologo, o lea lava sa gau ma le au lou taofi, ona o lou manatu i le va ma le Taitai, ia aemaise foi o lou alofa i le Ekalesia, ia ma le galuega a le Atua. Aua e moni a au lou finagalo, a na faataumatatao lou taofi, ia atonu e malepe ai le aulotu ma tulai mai se isi tulaga faafitauli tele. Ae faafetai mo le vaega muamua, ia o le faasoa lelei o lea ua manino i le faafofoga maua, ae tulitao mai le vaiaso fou. Tautua a le Kamupani a le Tucson faapea foi le Samoa ua tasi mo le lagolagoina o le polokalama lenei o le Lauao Sinasina i le faasoa a le Tama ia Aofaiga Levi i luga o le tautua a le EFKS TV.